Ngosaba oli igure eriogi eri anyare gonkonya ase eng'encho ime na isiko timbwati kende naende nimbwate koenda esukuru. Korwa nakoete amatemo nonde isiko noo school fees nakora nkirie nakoire scholarship ase eng'encho ya amadeni, ime na isiko timbwati kende. Ngosaba abarai monkonye ng'enderere na amasomo inche konyora ase ngotamera nkonye na efamily yane. Moncho morigereria o Kiss FM Digital na kwariganirie na inde meye chaneli iga ritira ningoro Purity Nyangweso buna botambe ngokoretera emegano yaba minto ari bagwetera na rero ntobwato mugeni ututarire iga ogochigo tutebine kya kurukwa na ng'ayarwa goika ututarira iga rituko ria rero neki okurukwa Samarita ngoroku Nyakundi Kelvin Ondieki nkamarani ang'ana Kiareni Secondary School. Okay, ng'ayi efamily yao nero Family yane mama asirete chindugu nchiro lakini kero omonto akare chisiara chiaye. Okay, igo boni iga nayo bwekotigarete nka Inche ntigate na oyo omwana ominto omoke igo oyo okombwati omoke. kero goteba efamily abaibori mbaiyo abaibori timanyeti mwaka kibasirete Moibori mama anyometi gocha ase na omosubati otae nkonyora bana bono mama nere obeire gagotorendege ko 2010 agasira agatotiga intwe abatoro. kera agosira 2010 neki kwang'ana Nare class 3. Okay. Timanyeti emiaka ere ngobwate bono iga Nyakundi Miaka mbwate saa naiboti 201 sayi miaka mbwate 22. Okay, kero bwate miaka 22 timanyeti ng'ai gwasomire ugaika na somire mpaka naikire form 4 nakorete last year nkanyora B minor. Okay, ng'ai gwakorete form 4 koru Nakorete kuru Kirongorori Mixed Secondary School eyo egotoka Kenyenya sub county. Okay, tigatwirane maega Kenya kundi gwateba mama omina anyometu gochia ase nka y'omosubati otari koibura abana bamura ache komoteneneria egesa kurende timanyeti ng'a koru okinete gotira obogima bwa primary neki bwaringi Kero omong'ina mama asira agatotiga torabake nari abwo twabeire tokonya gwesukuma tokonya gosukasuka kero yaika 2015 momura ominto omone akareta omosubati kero aeta omosubati akarua akaenda kero aenda korwa 2015 mpaka saii tani tomaeti ase aisimi tanya goaka ntwanya konya any communication. igo arete omosubati akamotiga nka Yaeta omosubati akamotiga bono omosubati oyo nere obete gakonya gotosukia akanya gotiria ng'orang'ora egeka 2017 kero yaika 2017 momura otachiete bado yani response teiyo natwabeire nkanya gosoma ng'orang'ora. igo omosubati oyo orete twagatigu nkase ino na momura omino nere okonya goakanera school fees primary gotira Narang'akanete egacha egeka engaki nkara buna yamachiko bakong'a ase eng'encho nere nkwenda otorigeria omotori otoretera bono nkara buna kobakona kong'akana school fees bono nabo nagachire esukuru nabera ang'ande kere twaseriwu nachaka kere nachireka nabera kang'e amatuko abere atato besa chitaiyo egacha nkateba inche mbere iga nabo obogima bwane ngosareka bore nkaba bono nkwenda ekona nakora nabeka ebesa nanya kobeka ebesa kero okogenda ekonda bado primary ore bado primary inde ngacha kero nabeka ebesa eyo nakana mara koba nachaka nende esukuru amatuko atato abere nakora egasi egeka 2015 ngakora class 8 nkanyora marks 276 kinanya ng'ai gwakorete class 8 koru Bukia primary school. Kinakora marks kinanya marks yayi ngachikorigeria ime na isiko route ende timbwati ngateba ingocha kobera isiko iga nabo obogima bwane sayi bwasirire nkora egento ngokora tiga ng'enderere naende nyagokora ekonda meanwhile nyoe chibesa naende ng'irane class 8 nabo nyasaye araigora enchera mwaka oywo okobwata nyowe nachire nonye secondary ngenda ngakora ekonda ang'e omotienyi oyomo nkabeka chibesa naende narwete nkanya obobesa obwo nanyora boke nakora obongoko nasakaria emechi bono ng'akana esukuru nkere na esukuru naende nkanya kogenderera konya gosoma bado nkagenderera na omotindo oywo bwoka bwa ogokora ekonda na kobeka obobesa gokora ekonda na kobeka obobesa na ogoakana esukuru nari ndwate 2016 naende ngakora class 8 nkanyora marks 296
Korwa skuru eri bado Eskuru eng'ao nachete ngasabe ribaga St Peters Mosocho. okay kero gwakorete class 8 eri 2016 noche tokagendere secondary gose neki nende kwagenderete Ringo 2016 nari mbete isikang'e emitinyi ebere ngaka esabo nkobori bwana nabere naye ngokora nasagari ngenda ngabung'anyi korwa abwo ngabwoni kero nabwoni nari nchete nyakoe market nkarwa nkagora erong'i eskuru nkagora esati nkagora ebikoroto mitumba nkarwa ngatigaria eribu nari nchete Kiani secondary school tokagamba na omwalimu principal nkamweresa gocha aganteba kong'umba oyo nari mwateba ase eywo ngaswera nabwate noo getabu noo kende gionsi nari orwete agakenda akang'a ebitabu na ekaramu agantei yaani akang'a omorari agantei tobasa gokumoya efocus nkanya gosoma igo bono keria egeke nkonyora nabo nkomoretera ong'accept nanya gosoma ng'orong'ora. Igo kero ochiete secondary bado nawe gweakanire school fees Kero nchete secondary bado inche ngwakanire school fees nenda mchengo nakora nabeka obesa nenda nakana 500 nanya gosikeria until ngakora form 4. ugakora form 4 koru 2016 timanyeti ndi gwakorete form 4 Form 4 ntang'ani nkoete 2020 nkanyora esi minor kenanyora esi minor ngachi gwaka esabu naende esi minor iga bado tindanyora credit keri nataete naende ikabidi ngateba no naende tiga nteme nyore enchene nyoe chibesa ng'ende ng'irore nari nchete nkarigia mchengo ngakora nkanyora chibesa chiare situation naende ikabidi nkairana esukuru. esukuru eri bado gose ni ng'ao Esukuru na eng'ao ase eng'encho iga ase narwete fee ting'akani tinkore ekabidi bono gasi twae ngokora mchengo mogako twae ngokora mchengo na engineer ase abwate enyomba eywo abakagacha bagakora agateba naende nimbwate ase ande mwanche mbaire mochie kogenda na egasi tinchieti gokana agatoimokia agatwira baka Nyamira kero atwaire Nyamira abwo no twabete konya gokora egasi ngachi gwaka esabu ngata chibesa nanyorire nki ngokora nanyoe chiare situation ndarigia ribaga inkonya gokora iga tingwakana nakora amatuko ya weekend na amatuko ande abere iga alafu naende nkore form 4 nari ndwete ngakana chibesa nkarigia esukuru ngesabera ribaga ngakana chibesa bono nabo nkuru amatuko a Jumamosi nacha nakora egasi iga bado noo omenyete iga nero ngotorageri otwae ngokorera egasi ngasoma ngakora ndamatemo koru skuru ki Kinyoro secondary nkanyora esi plain nayo esi plain bono nkairana ka kire nari naka nkata esi plain iga bado kero ngerikia naganeti nkirakora ki nkiraikerana naende ikabidi nkagenda na obogima boria bwa okorigia chibesa naye chibesa naende nkamwandigia esukuru naende ng'ende ng'irore ekamwa bono ng'irane esukuru eri nakore kuru ritang'ani ase nakoete nkanyora esi minor kuru Kiareni kinde nchera gochia esukuru nari nyoete omosamari omo agatobori naki mogoteba naki ogoteba nkamotebia yaya mbuya nkai ogochia sahi nkamotebia yaya esukuru ngochia tokwenda nsabe ribaga ndosie ning'ancheru tagochia koirora agantebia yaya nkorigia nde abana baria babwate esi plain naki ngokora nyore nkamotebia yaya ninde oyomo obo nkamboria mbarengo otaete agantebia ntaete abana ang'e 10 nkamotebia 10 tinkonyara abe ndanyore mbabere iga batato nari ndwete oo nkarigia bana ang'e babere baria twakorete nabo togacha agatotebia tokamboria naki efee esukuru agantebia yaya mokwenda na omwalimu omonene meanwhile morikirane nse mogokora form 4 riria mogokora clearance nabo mogocha moakane egento mokorigia registration fee ngachi gwaka esabu nimbwate registration fee nari bono naende ndwete nkamoboria before totaragenda esukuru chiqualification naki agantebia goika onyore qualification goika otware esi plain gochia igoro na egento kende okore shopping nari bono ndwete nkamoboria shopping na eboarding agatotebia nkamotebia ase eboarding inche tinkonyara ase eng'encho emena isiko timbwati kende nabugete na eday score at least eywo nabo nkominimize nacha nakora egasi naenda nakana efee nari arwete agantebia tiga ndakora na principal ng'ibu nagontebia eria yaenge rituko ria echuma kero yaika Jumapili narwo arwete agatwakera esimi agatobori naki mwakora tokamotebia yaya
bado ntogendete agateba ngase ndi mwarimu manene ateba Monday mbwente koba koboche skuru abandi indi bandi baganteya anchi twende tokore ki toko shopping abatenje timbwati besa nguchi gokora shopping nandi nabo ndoche bono nabo ntache ng'ikirani ekiagera timbwati kende bande yanchwa tokona lyomba ndwete nga bakochi market bakakora emeito bakokora emeito nchekene nkiyongugora bakakora emeito bakakora shopping tukaira nanga batenje bono pasa kara akesimi namoko matenje tinyoreti bono nabo ntache ng'ende igo ngwachi tokamanage kogenda gose gwatiganete kuchi konyora omosamari oyo tagokonya kire na batei igo narwera arwete oyomo agakera pastor agasimi akamoteya pastor omwana ori mosani oito oyomo nabo ndoche amigikete tabwati kende eki togokora pastor nario takamoteya aya inchu nere morete igo nai tochete tokanyora pastor Marani nkamweresa aganteyi yaya tigonya gokumi agatobeka egari matoreta mpaka Kisii town ketwika town narwera arwete akangorera rongi akangora esati akangora na ebikoroto agatwira esukuru kera twiga esukuru eye gotoka Kenyanya sub county korokera Ngorori mixed school nari twaigete akagamba na principal tugaswa igo tugakana registration fee principal ateba nintwe mogokora inche tiga nabo mogosoma lakini ibu nogokora clearance ibu nogocha gokora clearance oche na ekwere ndoche na efee igo gwachete okaba eboda gabo nabo nachete nkaba eboda lakini bono obogima bwaito bokaba obokong'u ase eng'encho emena isiko nabwate kende hasta yonkorara bono egobidi namigeri abanafunzi bari bande twarara nabo onye rero nararaga mambia nkorara ang'ao yaani konya gotuma korara no sabuni igachika bono no gwesibi gokoba eshida uniform nabo nkobekana na amatuko atato ane riria bagosibia namigereri bang'ana nasibia esati ekaba obogima bokoba obokong'u ekabidi nkaremera ase eng'encho tinabwate matumaini ande onsi no nabate amatumaini ya ogosoma ndiro goika ase gwatena no obogima obu na obokong'u naki ngokora egobidi no bora obokong'u egobidi obe omoremereri ekaba nkaba omoremereri igo na obogima kimbwate egento ekemo moyo one kwa ntaete gosoma naende ntaete komekia egento kuruma at least kerache gonkonya obogima bore gochia motu igo eye 2021 eywo 2022 gwachete gokora erio omoerio 2020 nachete gokora erio omoerio kero gwakorete kuruga abo kero ngororio okanyora grade ki gwateba nanyote B minor korwa abwo emeroberi ki obwate gochia motwe korwa abwo emeroberi mbwate nabo mbwate ekerengeri kia ogosoma kogani kware nagenti nyora omosamaria ambwate okoboko ng'ende na ogosoma inche gokonya efamili yane inche konyora ase ngotamera gokonya efamili yane na abande natimanyeti ng'a omosibati oria gwateba orete twagati gunka oria orenge gosomi sai ngotema are gokobwata esimo teme kogenderera ochi kogenderia amasomo aya gose enchera ki otaete gotumeka otaranyora omosamaria na ogenderete konya korigia chinchera chia ogochi kogenderia amasomo gochia motwe omosibati orete tuka oyo bega konya gotosuki buna ndwete esukuru 2022 buna nkota amatemo omotenyi 12 nari ngeteka nkanywa omoisi ominto omoke ngomobori nkayo enda agantei oteiyo korwa ende motienyoerire bona sai etomete na omoisi omintoka imena isiko kende nkeiyo buna sai ntwanya koria kende ang'e amatuko atato nabo tori iga ase eng'encho ntobwati kende nyakundi buna kweresire nobwate ekerengeri gia okogendera amasomo timanyeti ase omorigereria ore isiko gari okogani kwago nkoroki okogani kwane nkorina nyora omosamaria ambwate okoboko ng'ende na amasomo ase eng'encho nimbwate ekerengeri kia ogosoma naende tintaeti gesirire nsa inche gokonya efamiri inche konyora ase ngotamera timanyeti ase bono iga buna gwateba kwanyorete B minus last year otagete kogenda university gose na ekosi origeti gochi gokora konyora B minor tari gento kia gosori naende B minor ntaete kwenda university lakini bono chinchira nteiyo ndanyare tingonya gokoya konda mpaka inche goikerania ekewango keri giokwenda university noni igo clearance esukuru chisukuru chionsi nakore form 4 echisato
tinda wino start slip kene ngio no certificate ndo ya sengenjo ya madeni alime risasi puna saye na ko last year tinda ndanchi ku ya sengenjo tingwa na ntara kiria efi bono kere ndo nabogete ne imena isko kene ngeyo. Okay, timanyiti asomo samario muya kero kende orisiko gari okurigerere tiboniga oyoraga nigo goikera akokoboko gusa koboko nyibonde bonsi ne kyago konyora nimbate simi abo nkoena ne namba abo kondi gwetere simi enamba ere 07 94 31 33 80 07 94 31 33 80 na ngayo manyete omonto oragani either che gokorigi no nyense ino maybe na barakobose mibonde gose gosira konde uno gwika kyare ni secondary ogotirake mna wikasa matangamana enjire kwenda marani eyende kwenda uchinyako nende kwenda uchikendegere kwa wiki junction eyu nabo koboli ngai ongeresa nabo kole tubako oyo nomogano onyakunde kurutsinse mochiri chia marani buna abirika gotoeresaga iga buna kinire tobo gutira agasoma gari primary asogosirwa n'omusubati orete twagati gusobonkana mu muromo abo yu batanye kororana kuri umwaka 2015 wekera boniga buna ariga abiro gotoeresaga iga nere utigarete nkano mwana mwabo moke igonganchiri ndite iyo aranyari gwesirere bwe komonye nanyare kogenderia masomo ogwete gabunga niga yachieta kere ni skuru chintunda isato gwechikone kingonyo dire credit kiga gie B- na boniga ekerengereri kia ino kogende university na buna abiro kweresa neruete gokora chikonda na kwerigeria kwene kingana nyare kogenderia masomo lakini buna atebire gabu te kunyarekana ka kori chikonde chibaka isanie school fees gwa kana university yari kunyarekana onye kuri isiko gabu ko bwate nchirura mukonye nyakundi nigo yari ko ba egentekia na nyasa gosiseni kiagera oyo kurwa bokonye nyasa itagutika busa onye gokonyara ko mokonye moncho murigereria iregetambukire kimokonye na ria mangana akobabuya iretera nengoro Purity Nyangweso gwikachinga kichinde na ndito kumira na kugendera gusanga emigano engabune yiga nyasaye oyo.